Sé video sém kala duné takam lopé ngo Biju Kumar Pegu bí Ali Aye Lígang lok asin aségém sé líkdung. Silo ngolukké Ali Aye Lígangé silok longé so ngoluk Mising réngamé mépo sakpola yirman somané midak. Édémípé ngoluk Mising réngamé, ngoluk Mising réngam dolung kídísé kapé yirman somané midakji édém ngo sé video so kangkanopé léngkanyé. So video sém skip mapé katíla dulang. So video sém start bomna boi. Kai. Odokké supak ngo juri pé émna ready takbong, sé asong onno koki sumnam Mibu Galuk. Odokké Gondro Ugon, Tongani Dumer, sém gégela juri yé, sok génam sok bikekotto kosin dung, je ngolukké Misingé uiyém iyémílo, ba Líganglo, juriyém iyémílo, sé asong onno koki sumnam Mibu Galuk sém, Tongani Dumer sém, Gondro Ugon sém gédak. Édémípé ngo silo juri dém iyé. Odokké, actually ngolukké juri dém, ngoluk dolung réngam sé, lékopé murong ukum lotta tolo iyé. Sé ngok juri sém personally inam dok karon do hoise, ngolukké édílopé juriyém imayéji, okkomsin dopo típo lamang, odok légapé sé juri sém ngolu personally idung, dolu tolok juri inam dé ajor agom dériyé, odok légapé, dora tíra sunam légapé, ngo personally ngoluk ukum so juri dém iyé, odokké édémsin ngo léngkanyé, odokké ngoluk soman yirman appíngém ngo léngkanyé, sé video sém katíla dutok. Odokké ready ém dakbong juri pénanné, odokké arígolopak, supak ríksuyé. Odokké sé aríg arang so ngo juri dém iyé silo. Donyi Polo takadé umpil dudoso, dubi pengo aina nokké kerago. Asinang arabo anyele kopé, iriya soman pusudai silole kopé lodí sém no kerado. Asinang arado. Supak ngo juri gela gíadung kubong ukum sé, odokké supak olokké gíalangkula, meram rui so, kude puyaro ga midak komdak. Édé, nonye talangka Polo talangka silo Ali Aye Lígang émna koina juri ga émna gíalangkula. Kude puyar idung kunai ka guluno, yotbom bilangka, kirana yotbom bilangka koina ngolu. Mimi ma yotbom bilangka koina ngolu gímurdia sumoy ka, domurdia sumoy ka. Ai kambo bare asi. Era asi anjing kamno mansing bilangka guluno yotbom nangka, poirano yotbom nangka ngolu Ali Aye Lígangém. Lígola mane pude, juri mila pude pare midung kunai ke. Ar domurdia sumoy ka, tímurdia sumoy ka. Ngolu doye tuye kunai ke. Odokké sé pude puyar nam niyom sé appíng jegaloi ngoluk Mising aralo ima dibo pare. Sé ngoluk jega so. Sé pude juri gela gíalangkul pude puyar nam agerém gerdak. Lígang sém ngolu patidung lékopé. Kintu niyom niti kídí sém ngolu oino oino do patidung. Édém appíng ngo Mising réngamém kumpadung. Je appíngé sé 21 son sokké lékopé patilangkui émna ngo kumpadung. Sé purang apiné, talíng ékkam kokki, kunta ngolukké akun apiné émdak, sé ampi amin kokki bonaitak. Odokké sé bajoniyé, egadin logot motor, alu aru bilaiyém kétak. Odokké bélé ngoluk Mising traditional pere doying, ngere doying kokki kétak. Odokké sé porapong. Sém tílíng mayém jommei mang. Silok ngoluk Lígang longé sok. Sé ngoluk era sok prostutiyé. Odokké ukum sokké ngo lendakbong, tala ngoluk murong ukum lotta tolopé. Tala murong ukum lotta tala ngoluk dolung réngam appíngé gíkum suladung. Tolo gípíng gelang appídém ngo léngkanyé. Odokké finally ngo gípítobong, ngoluk dolung murong ukum lotta sém bélé. Taniyé ngoluk dolu sok tani appíngé gíkum suladung. Odokké ngosin do ukum lokké gísala supak just gípíngoto. Odokké ngonyi anyé gídung. So arabolo ngonyi pak gíayébong. Odokké silok ngoluk dolu sok Ali Aye Lígang soman yirman appíngém ngo sé video so léngkanyé. Odokké sémmípé ngoluk dolung réngamé juri légapé ready ém dubong. Réngama, sé ngolukké silo Ali Aye Lígang émna Bali dolu sé. Appíng kinné kinmang mímbír yame ko kalopé gíkum sugela. Murong ukum lotta so. Ngolu sé supak juri ko sé idak sé piro sé, piro sé hoise ngolukké Mising homajor mane jitu amrong amdé pitgot dorom piro jarpé jarpé lagidang, nai nai ganpé lagi na idang. Odokké sé gimur kamkono sé, Gimur Polo dé jitu Singgi Appun sé, Gimur Polo jeneke nei nengan ngannénna polopé yappak pala yapgo bomdagji. Odok légang sém idak. Odokké bala amro among ngolukké Boradé pitgot bomna dung. Ngolukké appíng raijé gíkum gípala. Ngolu Bali raijé sé supak আজিৰ কথাই নহয়, ngolu পূৰ্ব আদিৰ পৰা সেই নিয়মটো চলি আছে। Odok légapé raijé ngolu appíng réngamé, urap kompé sé pitgot sém, Ali Aye Lígang sém, pitgot sém ngolu appíng urap kompé ila ngolu raijé appíng kumpa líkdung. Ngolukké réngama, supak ngolukké juriyé murong ukum lotta ditobo. Supak ngolukké Gaikunta sé pora bongko ki pídé píaryé. Odo andu itu míríamé, kinné kinma Bali dolu so tani takandé. Kangkanopé, Isor la sinti gela ngolu Gaikunta sinti gela. Bali dolu sé je bhut bhobisyote kangkanola asa dubo lage, ari Mising aipé lage, Gaikunta joma lage, na ngolu sé Gaikunta sé. Mane pídé. Kangkanopé, jodi ngolu Ali Aye Lígang ngolu palan pati, anu mu baya, yamboro ba, nai nai ngan mu lage aru. Odokké supak ngolu juriyém itobong, odokké sé pídé píarém hin itokubong. Ngolukké sé Borani dé supak. Po:bo apor sé pídé nana apor katkon lutung ako. Supak ngolukké niyom appírém sé Po:bo apor sokkipa gida. Odokké supak ngoluk Bali dolung réngam appíngé supak gumrag légangé supak juriyém. Odokké ngolukké dolu sé ajjo ajjoné konéng asin sé gumrag sola dung. Anggítok. Ajjo ajjoné konéng asin gumrag sola dung. Soto, soto. Komang Lígang émnam sé, bírdu gamino komang, Mising réngam lok sé, asina pígé, takam Mising lok sé, asinangé, Lígang émnam sé, Polo amino komang, Lígang émnam sé, bírdu gamino komang, Mising réngam lok sé, asina pígé, takam Mising lok sé, asinangé, Lígang émnam sé. Sé ngolukké ané party. Kangkanpé, aru soto. Asin métín sunanéko, médírla dudo, asin méponanéko. Ngoluk Amguri Bali dolung Murong ukum lottaso ngoluk dolung légam appíngé gíkumsugela, sé silokké Ali Aye Lígang agerém kangkanopé gerto. Odokké apotpé kapo kangkandopé ngoluk Mising dress gabomna gídung ngoluk dolusok yame. So bínyi kapé nonyi? Ekdom boriya. Boriya. Odokké nonyi tu ayopé gídak yoksa bomna gídung. Ngolu bale ngolu tato ya ka leke ke ngolu pora kata ngolu niti niyom kídíém silo ngolu. Sémpé ngolu dolungém ngolu sémpé geyer oka gera dulai pamna ngolu. Aru gera sémpé ngolu aru dress ki. Ngolu Mising somaj sém ngolu amém léngkanna dopé ngolu biswa dorbarot ngolu okai sém ngolu protistha koribo porake ngolu dress kídí sém ngolu okai sém appíng ngolu dress sém gela. Silok Ali Aye Lígang silok longé sé appíng okom baki ngolu Mising somaj sém ko sowin kinok YouTube channel loki kumpadung. Sémpé mane ngolu appíng Mising dress sém gela silok longé sém posak pola appíng. Ali Aye Lígang udjapon koribo lage émna ngok torofor pora ngo silo Abotani channel sokke ngo ahban janaisu. Boriya. Odokké sé ngoluk kampa appíng dolung réngam gíkumsugela, sé inam ager sé ngoluké unity ém bujai dak, karon ngoluk Mising réngam appílo pak dolulok tani appíng gíkumsugela, sé Murong ukum lottalo appíngké dolulo yampa gíkumsugela inam sé ngoluk dolung unity ém bujai dak. So sémpé ngoluk Mising réngam sé itíla dubo lage, édém ngo, ngosin malíkdung. Nolukong bottén abíng nang nang no. Épa moi tílík popaye. Ngosin porapok tílík popaye. Todo pangin jomiye. Ai, gabi no tílík podu. Bista. Eta. Na, moi kama. Ayo, ngoluk dolusok buari opé songka, supak mímbír opé sola dung, supak mímbír ya. Abul mímbír opé o. Sémpé ngoluk dolung Lígang ito. Odokké silok Lígang sém ngo kaporopé léngkan tosong, kanidopé léngkan tosong, nolu lubilangka, odokké sé ngoluk dolung Lígang inam agerém sogolok adai kabong, odokké next video lo appíngém ríksulangkupé émgela ngo sé video sém sogolok madu. Gumra somande asina gomlun.